Хаҥас лууһун үмүгүтүгэр перец, оҕурсуу, помидор номнуо кулун тутар уонүс уон түөрт күннэригэр сылаас теплицаҕа тахсан ыам ый иннинэ бастакы оҕурсууларын быһарга былаанныыллар. Хааска теплица туга буорун сылааһынаада. Алта да уоннаах улахан теплица иһигэр сүүрбэттэн тахса градус сылаас. Нөмүгүгэ кэнники сылларга эрдэ сибиэһэй оҕуруот аһаналарынан аатырар Валерий Павлов оҕурсуларын теплицаҕа олордон бүтэрдэ. Бу маннаар кыралар этэ. Вот бу 2-3 күн иһэр бу тыыра тахса. Бу билигин уже сотору туох сибэкки тарыллыннаҕына сүүрбэччэ хонугунан уже туох сиэххэ Теплица гааһынан ититиллэр буолан үүнээйи усулуобуйатын хаһаайын бэйэтэ хонтуруоллуур. Түүнүн эрэ ититэбин, сарсыарда утуйан тураат араарабын диэн кэпсиир. Онуоха теплица күн көрөр сирэ тааһынан, хото өттө икки хос салапаанан бүрүлүбүт буолан сылаас куоппат. Билигин үс көрүҥ оҕурсу, төрдүнчэ ук помидор уонна сэттэ ук перец буору булла. Урут өссө элбэх ыһаннар кинилэр эрдэ атыыны атыыга таһаараллар этэ. Былырыынтан үүнүүбүт кураан дьыл буолан оччо тоһуктук ааспыта. Онтон быйыл эмиэ да кураанныыр им буолуо дииллэр. Ону уубутун кыайдахпытына оттон барыта этэҥҥэ буолуо дии саныыбыт. Оҕуруотчут теплицаҕа олордуллар үүнээйинэн эрэ муҥурдаммат. Туох баар ас арааһа барыта халлаан сылыйыыта үүнэр. Хаппыыста, моркуоп, сүбүөкүлэ, кабачок, арбуз уонна да атыттар. Онуоха агроном үөрэҕэ суох киһиэхэ хайдах табыллар диэн боппуруос үөскүүр. Валерий Павлов бэйэтэ авиатор, инженер-механик үөрэхтээх. Хон диэн Иннокентий Иннокентьевич соседтааты маны ылына это Валера эн бу моркуопка тугу кутаҕаный диэн мин уу кутабын диир аны киһим байлы этэ аты мин эмиэ уу кутабын аты моркуобун тоолоханый кэриэй киһи хайдар өттөн ылыстахпына барыта табыллар курдук. Валерий Викторович өлгөм үүнээниларга эргэ буорга сылгы сааҕа уонна күлү кутан буккуйабын диэн кистэлэҥ үллэстэр. Ыам ыйыгар иккис теплицаҕа сорох помидордарын олордорго былаанныыр. Маны таһынан бөдөҥ дьэдьэни үүннэрэр сөбүлүүр дьарыктаах. Саха сиригэр оҕуруот аһа сөпкө дьаһаннахха барыта ситэр кыахтаах. Алена Виларин Федоров, Нөмүгү, Хаҥалас улууһа, Вести.